Hey, salut à tous mes petits poulets, c'est Geekmap, j'espère que vous allez bien. Et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Et tout simplement aujourd'hui on se retrouve pour un très gros unboxing, ouais. Parce que je peux vous dire que le carton il fait 1 mètre sur 2 mètres. Et là je vous mens pas. Donc il y a quelques temps la marque Kersus m'avait contacté en me disant est-ce que tu veux un siège? Alors au début je me suis dit non, ça me sert à rien parce que j'ai déjà ma DXRacer, tu vois. Et puis tout d'un coup il m'a dit ouais mais nous on fait des sièges personnalisés. J'ai accepté, tout simplement on va voir ça tout de suite. Mais avant ça mes poulets, je compte vraiment sur vous pour m'exploser cette barre de like. Parce que maintenant je compte faire beaucoup de vidéos unboxing parce que j'adore unboxer des trucs. Tu vois, ouvrir des colis, les tester aussi. Donc mes poulets, si je vois qu'il y a 6000 likes en bas de cette vidéo pour cette vidéo, je m'engage pour une future vidéo unboxing à vous préparer un concours, mais un concours de taille. Je compte sur vous mes poulets. Et puis sur ce, ben... c'est parti. Donc comme tu peux le voir, c'est un colis assez gros et je viens d'apprendre à l'instant qu'il faut le monter. Et comment vous dire, je suis très nul en montage de trucs. Tu vois, tout ce qui est bricolage et tout ça, c'est pas mon truc. Bon, a priori, ça devrait pas être très compliqué. Attends, je pose ça là. Ouais, il fait 30 kilos le colis, alors je peux te dire c'est lourd. Hop, on va poser ça là. On va tout simplement l'ouvrir, voilà. Hop, hop, et ah ouais, il y a beaucoup de trucs en fait. Hop, non ça, a priori ça sert à rien au niveau de la construction du siège. Donc ce que je vous propose c'est de vous montrer un timelapse quand je construis la chaise simplement. Parce que là, je pense que ça va me prendre une demi-heure à faire. Hop, on va mettre ça là. Et sur ce, montage de la siège, c'est parti. Ensuite, pour le carton, parce que là il prend énormément de place, on va tout simplement ouvrir ça, voilà. On va prendre le carton et on va tout simplement le foutre dehors. Ensuite, nous allons mettre de côté la DXRacer pour accueillir cette magnifique chaise Kersus. Donc je crois au niveau du modèle, c'est le V501 parce que oui, il y a beaucoup de modèles. Comme je vous ai dit en début de vidéo, cette chaise est très spéciale parce que comme vous voyez, il manque quelque chose ici, tu vois. Il manque le coussin et le coussin, quand je peux vous dire, il y a un truc ici que je vous montrerai en fin de vidéo. Parce que juste avant, je vais vous montrer un peu les caractéristiques. Donc comme vous pouvez le voir, elle est de couleur rouge parce qu'il y a plusieurs sortes de couleurs. Comme toutes les chaises, tu peux faire ça. Voilà, tu peux te baisser ou te relever comme si tu te lèves, tu fais ça. Voilà, c'est comme toutes les chaises. Ensuite aussi, comme toutes les chaises, tu peux faire ça, tu peux te baisser et te relever, c'est comme tu veux. Mais maintenant, ce que j'aimerais, c'est de vous comparer la chaise Kersus à une chaise DXRacer. Parce que vous vous dites sûrement, une chaise gamer, c'est une chaise gamer, mais non, celle-là a quelque chose de particulier. Donc déjà, au niveau des coudes, que ce soit DXRacer ou Kersus, le procédé est à peu près le même. On peut descendre et relever, tourner les coudes vers la gauche et vers la droite. Mais sur la chaise Kersus, on peut faire quelque chose de particulier. C'est-à-dire, avec un système de boutons, ramener les poignets vers nous. Et ça peut éventuellement servir pour moi qu'à des petits bras, tu vois, des petits bras, comme tu fais ça, et en fait, t'es plus tranquille, en fait. Sinon, va falloir aller chercher les poignets, et en fait, ils te retrouvent comme ça, tu vois. Donc bon, c'est plutôt pas mal. Pour ce qui est de baisser ou lever le siège, c'est à peu près similaire. À part le côté design, il n'y a pas grand-chose qui change. Au niveau de la qualité du produit, DXRacer, sa texture est 100% imitation cuir. Alors que sur cette chaise Kersus, seules les parties en rouge sont imitation cuir. Le reste est en tissu. Alors vous allez me dire, qu'est-ce que ça change? Alors moi, pour avoir été sur une chaise DXRacer pendant 6 mois, y compris l'été, c'est là où je vais vous arrêter tout de suite, c'est en fait quand il fait chaud, l'imitation cuir, voilà, tu transpires. Enfin pour moi c'est le cas. Et la bénéficité d'avoir ça en tissu, c'est que je ne transpirerai pas. Du moins je l'espère. Il y a aussi un truc que la chaise Kersus a, mais que la chaise DXRacer n'a pas, c'est qu'il y a une poignée sur le côté qui permet de régler au niveau du dos. Et en fait pour ceux qui souffrent du dos, va permettre de régler le siège pour être, comment dire, plus tranquille. C'est comparé maintenant au niveau du prix, je crois qu'on est aux alentours de 359 €. Je trouve que c'est assez conséquent au niveau du prix, mais je pense que ça vaut le coup. Enfin, du moins, je l'espère. Maintenant, le truc que vous attendez tous, le coussin personnalisé. Donc en fait, j'ai juste à le tourner et comme vous voyez, hop, il y a écrit Geekmap. Donc franchement, c'est ça qui m'a séduit le truc. Imagine le truc, c'est écrit Geekmap. Tu le mets tranquillement ici, voilà, tu le mets hop ici et hop et voilà. Voilà, t'as un siège personnalisé à ton effigie et c'est ça qui rend le plus stylé quoi. Et en plus, t'es super bien là. Donc moi, je vais faire un petit somme moi. Et bien voilà mes putes. Oula, faut pas être très vite non plus. N'hésite pas à me dire en commentaire si t'aimerais avoir une chaise gamer et surtout qu'est-ce que tu préfères entre DXRacer ou Kersus. Moi perso j'ai ma petite idée. N'hésite surtout pas et là je te fais super confiance à aller me follow sur mon Instagram parce que c'est très important parce que là je poste de plus en plus de trucs, de nouveaux news, de nouveaux infos et de nouvelles photos aussi là parce que là je fais des trucs de ouf. Allez va follow, je compte sur toi. J'espère que ce style de vidéo vous plaira, ne vous inquiétez pas, de nouveaux projets vont arriver mais des trucs de ouf. Mais là je vous en dis pas plus, vous verrez ça.
Sur ce, c'était Geekmap. Et puis sur ce, mes poulets, je vous dis, abonne-toi.